Baengh orn Janx. Mv bung maaih dorngx zueiz jangv nyei oc. Mv ndaangc yaac maaih nyei, mv bung yaac maaih nyei. Yiem longx nyei fai mbuo yietc zungv? Lauh haic maiv duqv buatc mbuo. Longx nyei aqv. Ok. Dauh dauh wangc siangx. Mv gaengh taux ziangh hoc. O, taux loh, mv nzunc naaiv. Ok, jangx mv gaengh taux ziangh hoc. Good afternoon, baengh orn njiec aanx. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv juangc jienv bieqc daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo lorz mv gaengh duqv dorngx zueiz deix, mv ndaangc maaih jangv nyei, mv bung maaih, mv bung maaih. Hello, wuov, สวัสดีครับ. Ih hnoi maaih mienh muoz-doic yiem go daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Any first time distant guests or local guests? Fai mbuo buonv-deic nyei mienh muoz-doic maaih nyei fai? Dih norm leiz-baaix dorngh nyei ni maaih nyei fai? Da'nziaauc yie mbuo maaih nyei fai? Mv maaih oc. O, hnangv naaic mbuo ganh ziangh biauv mienh, mbuo ganh biauv mienh aqv. Longx aqv. Nduov, ih hnoi mbuo bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh aengx nyanc singx hnaangx orqc. Nduov, usually daamh norm leiz-baaix mbuo se mienh camv deix nyei. Mv baac ih hnoi naaiv daamh mv gaengh buangv, mv deix buatc maaih deix, maaih deix buatc maaih deix. Ok, longx haic, mbuo yietc zungv sekv, mbuo daux gaux, mbuo nyei phone wuov bungx daic mi'aqv oc. Phone bungx nduov, bungx ninh mv mbui mingh. Yiem mbuo jiez gorn nzingc nzingc hnyouv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh orqc. Mbuo yietc zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo longx hnyouv haic, Ziouv bun yie mbuo aengx duqv da'nqaang daaih naaiv gapv jienv, juangc jienv, zunv dingc hnyouv ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo oix longc yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei m'nqorngv, yie mbuo nyei lingh wuonh norm ziangh hoc ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh meih, Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo la'kuqv nzauh, la'kuqv diuh nyungc norm ziangh hoc bun yie mbuo jangx jienv ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, dor ziqc Ziouv oc, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Tin-Hungh. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Baengh orn oc. Dauh dauh longx nyei fai? I dauh buo dauh hnangv naaiv longx nyei oc. Ok. Ih hnoi buatc yie mbuo yiem mv ndaangc ganh nyungc deix nyei fai? Mienh camv gorx oc, yie mbuo ndau. Ih hnoi yie mbuo maaih naaiv bass guitar player oc, naaiv ninh nyei mbuox heuc Alex nor. Alex naaic dongh wuov Billy caux Stacy nyei dorn oc. Naaiv ninh nyienz nyei bass guitar, naaiv guitar yie mbuo oix hoqc nzung daaih heuc ninh daaih caux yie mbuo nor daaih. Mbuo mv maaih bass guitar aqv. Naaiv bass guitar naaiv dongh wuov Gauv Buv ninh mbuo donate daaih oc, ninh mbuo fongc horc bun mbuo daaih, ninh duqv dorh nzuonx mingh hoqc caux mbuo nyienz oc. Za'gengh laengz zingh camv haic oc. Meih mbuo eix duqv nor caux jienv yie mbuo souv jienv oc ih hnoi. Baaux nzung oc. Ndaangc wuov yie oix doqc norm Ging-Sou waac oc. Naaiv yiem Singx Nzung 96 da'yietv yiemc wuov, ninh gorngv se oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Meih mbuo yietc zungv se lungh ndiev mienh oc, baaux nzung bun Ziouv. Mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yang jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv, ninh mbuo yangh yaac maiv mau. Dongh daaih kaux jienv Ziouv nyei mienh, deix zungv duqv siang-qaqv. Ziouv hnangv nor dongh jaangv ndaix faaux hnangv. Ninh mbuo ziouc duqv goux yaac maiv longc, yaac jauv goux yaac maiv nqaaux, goux zuqc Ziouv jangx, jauv yie daaih kaux Ziouv. Dongh daaih kaux jienv Ziouv nyei mienh, deix zungv duqv siang-qaqv. Ziouv hnangv nor dongh jaangv ndaix faaux hnangv. Ninh mbuo ziouc duqv goux yaac maiv longc, yaac jauv goux yaac maiv nqaaux, goux zuqc Ziouv jangx, jauv yie daaih kaux Ziouv. Shall renew their strength. They shall mount up with wings as an eagle. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Oh, teach me, Lord, teach me, Lord, to pray. Dongh daaih kaux jienv Ziouv nyei mienh, deix zungv duqv siang-qaqv. Ziouv hnangv nor dongh jaangv ndaix faaux hnangv. Ninh mbuo ziouc duqv goux yaac maiv longc, yaac jauv goux yaac maiv nqaaux, goux zuqc Ziouv jangx, jauv yie daaih kaux Ziouv. Ih zanc fongc horc wuov deix cuotv duqv oc. Ih zanc mbuo daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic ih hnoi maaih baengh orn nyei yietc zungv nzuonx taux singx dinc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Ih zanc norm ziangh hoc taux ndaam-dingh, yie mbuo dingh jienv weic siou naaiv deix zinh nyaanh daaih longc zoux Ziouv nyei gong, yaac bun yie mbuo haih maaih daaih maaiz yie mbuo la'baaix dorngh. Yaac laengz jeiv nyei laengz zingh Ziouv dau yie mbuo nyei waac, yie mbuo yaac aav lamh deix duqv yie mbuo la'baaix dorngh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo yaac laengz zingh camv. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix siou naaiv deix fongc horc nyei nyaanh, maaih camv maaih zoqc, meih Ziouv zipv jienv deix zinh nyaanh daaih longc zoux Ziouv nyei gong. Mv maaih bun deix meih Ziouv yaac zoix ceix bun ninh mbuo dieh nzuonx maaih daaih bun, maaih bun wuov deix meih Ziouv laengz zingh, laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo gapv jienv deix zinh nyaanh hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. In the secret, in the quiet place, Yie oix haiz meih nyei qiex, yie oix hiuv meih gauh camv. Yie oix nitv fatv meih, yie oix buatc meih nyei mienh, yie oix hiuv meih gauh camv. Yie gengh hiuv Giduc, yaac hiuv ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuov yie yiem zuiz zuov daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Giduc nyei hlaax dauh hingh jiex daaih nyei jauv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bun nqoi biaux duqv ndutv mienh nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie gengh hiuv Giduc, yaac hiuv ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuov yie yiem zuiz zuov daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Giduc nyei hlaax dauh hingh jiex daaih nyei jauv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bun nqoi biaux duqv ndutv mienh nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Mbuo yietc nzung ndongc naaiv hnangv. Ih zanc mbuo zipv fin-saeng faaux bun kuv fienx mbuo muangx orqc. Good afternoon, baengh orn njiec aanx. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv yiem go nyei fatv bieqc taux Ziouv nyei biauv ceng mbuo Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nyei fai? Hneiv nyei zungv gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh za'gengh baaux duqv longx yaac za'gengh baaux duqv kungx-muangx. Zueiz jienv naaiv mv baac hnangv yiem tin-dorngh nor, zeiz nyei saah? Mbaix nor buoz ceng Tin-Hungh oc. Thank you. Za'gengh a'hneiv haic oc. Mbuo haaix zanc duqv yiem Ziouv nyei biauv, haiz maaih njien-youh, maaih orn-lorqc nyei hnyouv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Yaac laengz zingh taux mbuo jiu-baang mienh gox bieiv fai mbuo zueiz zorng mienh, mbuo gorngv mbuo chair wuov, jiex daaih nor leiz-baaix ninh yaac tengx jienv duqv zunh doz. Yie naaiv mingh maiv daan mbuo ganh duqv haiz yie tengx jienv douc Tin-Hungh nyei waac hnangv. Maaih mbuo nyei jiu-baang mienh gox bieiv, mbuo gorngv mbuo zueiz zorng mienh tengx jienv yietc hlaax nyieqc zunh nzunc. Liuz hlaax hlo mbuo aengx maaih ninh tengx jienv zunh. Aengx jiex mingh aengx maaih mbuo jiu-baang mienh gox Yunh En yaac tengx jienv zunh. Hlaax hlo oix bun mbuo yietc zungv hiuv duqv taux, oc, mbaix norm buoz bun ninh mbuo yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh en mbuo za'gengh yiem Ziouv nyei biauv haiz maaih njien-youh orn-lorqc haic ih hnoi. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac se gorngv taux Baulo daux gaux weic jiu-baang. Baulo daux gaux weic jiu-baang se weic taux E^fe^so jiu-baang. Ih hnoi mbuo yaac oix daux gaux weic taux mbuo ganh nyei jiu-baang zeiz haah. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih caux jienv mangc, caux jienv doqc yiem E^fe^so Sou da'1 zaang 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. Weic naaiv, yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh, bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih, bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv. Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc zungv gauh hlaang jiex yietc zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh dor-ziec Ziouv bun yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien duqv ceng, duqv baaix Ziouv taux norm ziangh hoc. Yie douc deix Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc taux da'yietv nyungc, Baulo duqv fiev nyei fienx bun taux E^fe^so jiu-baang orqc. Mbuo duqv doqc liuz mbuo haiz da'yietv nyungc Baulo gorngv, Yie duqv haiz liuz meih mbuo. Baulo duqv haiz liuz ninh mbuo nyei fienx liuz, Baulo za'gengh a'hneiv haic. Baulo fin-saeng gorngv, da'yietv nyungc, sienx fim yiem Ziouv, weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu. Weic naaiv liuz ninh za'gengh a'hneiv. Weic naaiv ninh za'gengh longx hnyouv. Weic naaiv ninh hiuv duqv jiu-baang sienx longx Ziouv Yesu Tin-Hungh. Da'nyeic diuc yaac hnamv zuangx mienh, weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv zuangx mienh. Ninh mbuo norm jiu-baang naaic, yiem E^fe^so jiu-baang naaic, maiv daan maaih sienx fim yiem Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh fih hnangv. Hnangv mbuo yiem naaiv, mbuo nyei jiu-baang naaiv, mbuo yaac gengh hnamv mienh hnamv muoz. Maiv daan Tin-Hungh nyei waac njaaux gorngv heuc mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv. Mbuo hnamv Tin-Hungh liuz maiv gaux, mbuo yaac hnamv mienh hnamv muoz caux jienv. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen. Da'nyeic ginc orqc, da'nyeic ginc, Baulo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Baulo a'hneiv haic duqv haiz liuz ninh mbuo fienx. Baulo oix laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, Yesu Giduc. Ninh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh a'hneiv haic yiem norm-norm jiu-baang, yiem norm-norm dorngx duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh muoz nyei hnyouv. Mbuo weic zuqc mbuo duqv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux Tin-Hungh naaiv, mbuo za'gengh a'hneiv. Tin-Hungh yaac a'hneiv, dongh Baulo ganh yaac a'hneiv, weic zuqc mbuo laanh laanh duqv fungx mbuo maengc bun Tin-Hungh liuz, mbuo za'gengh a'hneiv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gorngv, ninh laengz zingh Zaangc Diex duqv njang-laangc. Weic naaiv Baulo ninh a'hneiv haic, ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, weic zuqc mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc mbuo ceng mbuo nyei Ziouv, ceng mbuo Tin-Hungh, mv zeiz bun mbuo haaix dauh nyei mengh dauh, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh nyei mengh dauh. Zeiz nyei haah? Se gorngv aamen. Mbuo mangc taux da'faam ginc, Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh nyei qaqv. Da'yietv, Giduc daic mingh aengx nangh daaih, weic zuqc mbuo hiuv nyei, Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo sienx nyei Ziouv se mv zeiz daic nyei Ziouv. Mbuo sienx nyei Ziouv se nangh nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Ziouv, dongh nernh jiex nyei Tin-Hungh, dongh mbuo kaux duqv zuqc nyei, bangc duqv zuqc nyei, mbuo jouh duqv zuqc nyei. Mbuo nyei Ziouv Yesu se dongh nangh daaih nyei Ziouv. Mv zeiz gorngv dieh nyungc ziouv daic mingh mv nangh, bueix jienv wuov, mbungv lorqc-lorqc wuov. Mienh dorh mingh zaangc nyei, maaih deix bouh jienv don jienv wuov ndau yaac mv jiez sin, mv haih tengx. Mv baac mbuo nyei Ziouv nangh nyei Ziouv oc, ziangh jienv nyei Ziouv, caux mbuo zueiz jienv naaiv, caux mbuo yiem naaiv, zeiz nyei haah? Weic zuqc mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic orqc. Da'nyeic ginc ninh gorngv, ninh zueiz jienv yiem mbiaauc maengx bung. Mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih, ninh mv zeiz zueiz naaiv baamh gen, mv baac ninh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh zueiz jienv yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, caux Tin-Hungh fih ndongc hlo, fih mbaengc, lomh nzoih zoux Ziouv zoux Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Yesu se dongh naaic aqv. Weic zuqc ninh ih zanc ziangh hoc ninh se yiem Tin-Hungh mbiaauc maengx bung, zueiz jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien orqc. Da'faam, maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev. Baulo fin-saeng gorngv, maanc muotc yiem Ziouv Yesu nyei buoz-ndiev fai yiem ninh nyei zaux-ndiev. Nyungc-nyungc gunv haaix nyungc yaac baac, fingx Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyungc-nyungc guei yiem Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei zaux-ndiev, yiem Ziouv Yesu nyei zaux-ndiev. Mv maaih nyungc gauh hlo mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc gauh nernh jiex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yesu zeiz nyei haah? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, dorh ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo maaih mbuo ganh nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo ganh maaih mbuo dorngx bu-sux Tin-Hungh. Haaix zanc yie ndorm zinh nziouv hmuangx, yie daux gaux weic taux mbuo jiu-baang, weic taux mbuo norm jiu-baang, yaac daux gaux weic taux dieh norm jiu-baang dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Mv baac mbuo nyei jiu-baang naaiv jienv haic, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zuqc daux gaux weic hnangv Baulo daux gaux weic norm-norm jiu-baang. Yie yaac daux gaux weic mbuo ganh nyei jiu-baang ndorm zinh nziouv hmuangx. Yie daux gaux nyei waac se yie gorngv nangv nyei a'naaiv orqc, hnangv zanc nor, Yie nyei tin-dorngh Diex aac, yie oix laengz zingh Ziouv bun nyei zingh nyeic weic taux da'yietv Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Sacramento, caux yietc zuangx jiu-baang mienh muoz, haaix dauh yaac duqv weic meih nyei hnamv, tengx yie mbuo maaih hnyouv bu-sux meih. Yiem Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie haaix zanc yaac ndorm zinh nziouv hmuangx yie daux gaux weic mbuo jiu-baang. Da'yietv nyungc, bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, bun mbuo da'nyeic nyungc bun mbuo za'gengh maaih hnyouv bu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun mbuo sienx Yesu mienh zueiz jienv naaiv dauh dauh mienh hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh, hnangv mbuo ih hnoi zueiz jienv naaiv buangv nzengc naaiv. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen oc. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo mangc taux setv mueiz waac jienv nyei deix buo ginc waac, oix bun taux mbuo jiu-baang lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv, caux jienv jangx jienv. Da'yietv nyungc, daux gaux weic fin-saeng caux jiu-baang mienh gox maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh. Zeiz nyei fai? Mbuo maaih haaix dauh jiex daaih mbuo duqv daux gaux weic fin-saeng nyei fai? Sung buoz mangc gaax. O, camv deix, laengz zingh Tin-Hungh oc. Dongh mbuo mv gaengh daux gaux deix, mbuo zuqc jiez gorn daux gaux oc. Ih hnoi haiz liuz, mbuo yaac maiv daan daux gaux weic fin-saeng hnangv, mbuo zuqc daux gaux weic jiu-baang mienh gox. Zeiz nyei oc. Mbuo zuqc jangx jienv daux gaux weic maaih qaqv, maaih cong-mengh fu-sux Tin-Hungh. Weic zuqc Baulo fin-saeng yaac daux gaux weic taux E^fe^so jiu-baang, bun ninh mbuo maaih qaqv hnamv Tin-Hungh, maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh, maaih cong-mengh. Weic mbuo zoux Tin-Hungh gong, mv gunv yiem norm-norm dorngx yiem haaix, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh, zeiz nyei fai? Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun cong-mengh. Weic zuqc mbuo yiem naaiv mbuo jangx jienv ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo zuqc daux gaux weic taux fin-saeng, daux gaux weic jiu-baang mienh gox maaih cong-mengh fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo maaih cong-mengh daaih hnamv Tin-Hungh, hnamv jiu-baang, hnamv mienh, hnamv muoz. Mv nyungc cong-mengh, mv zeiz daux gaux weic daaih bun hnamv ninh mbuo ganh, mv zeiz oc. Mv nyungc naaiv yie mv heuc mbuo daux gaux. Oix zuqc daux gaux daaih bun ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, hnamv mienh hnamv muoz. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu i nyungc 10 diuh lingc, mv baac ninh bun njiec maaih i nyungc hnangv, i diuh lingc hnangv, hlo jiex nyei i diuh lingc dongh hnyungv. Da'yietv hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic hnamv mienh, hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Naaiv se Ging-Sou yietc zungv nzutv zunv dongh naaiv deix i joux waac hlo jiex, hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh. Hnangv jangx mbuo jiu-baang mienh gox Ricky zoux wuov deix sou, mv zeiz sou, zoux lui wuov, hnamv Ziouv hnamv mienh, zeiz oc. Wuov ninh zuqv jienv ndie wuov, hnamv Ziouv hnamv mienh nor. Gengh naaic ninh mv baac zorqv naaiv yiem naaiv Ging-Sou nyei waac cuotv daaih nyungc, za'gengh longx haic. Laengz zingh ninh maaih naaiv nyungc cong-mengh. Mv lauh duqv lui cuotv daaih za'gengh nzueic. Haaix dauh zuqv jienv gorngv hnamv Ziouv hnamv mienh, mbuo zuqv jienv deix lui nor, mbuo za'gengh zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mv hnamv nor, zuqv jienv mv puix aqv. Ok, zeiz haah? Zeiz gorngv aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dor-ziec mbuo nyei Ziouv. Da'nyeic kang, daux gaux weic, muangx longx oc, da'nyeic ginc, daux gaux weic hmuangv doic zinh nyaanh dingc nyei. Ok, mbuo daux gaux buonv-buonc mienh, laanh laanh mienh, maaih gong zoux, maaih qaqv, maaih banh zeic, maaih gong zoux, maaih zinh maaih nyaanh daaih fongc horc bun Tin-Hungh, maaih zinh maaih nyaanh daaih maaiz leiz-baaix dorngh, zeiz haah? Se gorngv mbuo ndortv gong mingh nor, mbuo mv maaih zinh maaih nyaanh bun aqv. Dongh mbiuh taux daaih ndui-ndui nyei, haaix dauh bun? Mbuo yietc zungv naaiv, mbuo maaih buonc zuqc tengx jienv bun, tengx jienv jaauv, zeiz nyei oc. Hnangv nor mbuo zuqc daux gaux weic buonv-buonc mienh, laanh laanh mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih qaqv maaih cong-mengh, duqv gong zoux, bun mbuo nyei gong mv ndortv, maaih gong zoux, maaih zinh maaih nyaanh fongc horc Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih cuotv duqv biauv-jaax mingh. Zeiz nyei fai? Gorngv aamen. Da'faam ginc, daux gaux weic gaanv nyaanh mingh duqv sung nyei. Pray for the loan go smoothly nyei. Mbuo nyei loan naaiv, ih zanc norm ziangh hoc mbuo gorngv taux fatv haic aqv. Dangh mbuo jiu-baang mienh gox mbuo nyei zorng, mbuo nyei bieiv ninh gorngv nyei lorqc. Mv baac yie gorngv deix oix mbuo daux gaux nyungc, daux gaux weic ndorm zinh nziouv hmuangx bun mbuo nyei gaav zinh gaav nyaanh nyei jauv haih mingh sung nyei, maiv maaih hnyouv la'nyauv. Gorngv duqv louh, za'gengh duqv nyungc. Mv zeiz gorngv duqv louh ndortv mi'aqv, mv zeiz. Gorngv duqv louh za'gengh duqv nyungc. Mbuo zuqc hnangv nor sienx zeiz hnangv. Mbuo daux gaux deix buo nyungc, jangx jienv da'yietv nyungc haaix nyungc? Caux mienh gox. Da'nyeic nyungc ni? Ok, maaih gong zoux oc. Da'faam nyungc ni? Gaav zinh gaav nyaanh wuov oc. Ok, mbuo longx. Ok, longx haic, dauh dauh bieqc hnyouv, yietc zungv gorngv Aamen. O, laengz zingh Tin-Hungh, zunh mbuo taux Ziouv nyei singx hnaangx. Mbuo haaix zanc mbuo yiem Ziouv nyei biauv, yietc hlaax nyieqc mbuo nyanc yietc nzunc hnangv. Mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv, haaix zanc mbuo bouh norm zaanv fai norm njuov, daaih mbuo zuqc jangx taux mbuo nyei Ziouv hnamv haic mbuo, daaih daic weic mbuo, siev ninh maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax, buoz-nziaamv jaax haic nyei buoz-nziaamv liouc cuotv, nzaaux mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo horpc zuqc mingh ngamv jienv wuov ndiev deic nyuoqc, maiv maengh maiv hmuangx dorngx, mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu daaih cuotv seix naaiv baamh gen, daic yiem ziepc nzaangc jaax zoux saeng-kuv ziec, tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo daaih yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih bieqc njang, yiem njang duqv ndaix bieqc tin-dorngh guoqv. Zeiz hnangv? Zeiz gorngv Aamen. Haaix zanc mbuo nyanc njuov nyanc singx hnaangx, mbuo jangx taux naaiv, mbuo nyei Ziouv Yesu daic weic mbuo, ninh hnamv mbuo, maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Jangx jienv naaiv oc. Haaix zanc mbuo nyanc njuov, bouh zaanv, mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu daic weic mbuo, div mbuo, bun mbuo duqv ziangh jienv. Laengz zingh Tin-Hungh. Se daaih hnangv nor oc. Mbuo mbenc singx hnaangx nyei cuotv oc. Laengz zingh wuov yie ong ninh mv nangc kuh yiem hnoi daaih mv taux nor, tov wuov gorx-jouh cuotv daaih tengx jienv. Mbenc singx hnaangx nyei cuotv oc. Laengz zingh naaiv Faam Youz, ninh zoux mbenc hnaangx nyei singx hnaangx bieiv. Haaix zanc ninh liuc leiz deix gong, gong la'nyauv nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Mbaix norm buoz bun ninh mbuo oc. Ih hnoi mbuo daux gaux nyiemc zuiz oc. Mbuo ndaangc Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc mbuo hnamv dorngc fai ca'bouc fai, naaiv Tin-Hungh yaac hiuv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo daux gaux nyiemc mbuo nyei zuiz nor, Tin-Hungh, Ziouv Yesu baengh fim nyei guangc mbuo nyei zuiz, yaac fioux mbuo yietc zungv mbuo nyei hnyouv naaiv benx cing-nzengc daaih yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Mbuo haaix zanc zipv norm njuov, hopv norm zaanv, mv ziqc zuiz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo jiu-baang, First Iu-Mien Church of Sacramento, yie mbuo taux ndaamv-dingh caux Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx ziangh hoc, yie mbuo jangx taux yie mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Ziouv aac, haaix norm dorngx maaih ziqc zuiz, Ziouv Tin-Hungh, gorngv waac dorngc fai zoux sic mv horpc Ziouv nyei hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie ganh nyei zuiz, yaac guangc yie mbuo hmuangv doic nyei zuiz, guangc yie mbuo jiu-baang nyei zuiz, yietc zungv laanh laanh mienh yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Yie laengz zingh haic Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo Tin-Hungh, maaih naaiv nyungc hnyouv naaiv nyungc hnamv daic yiem ziepc nzaangc jaax, guangc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv aac, yie laengz zingh Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mbuo yietc zungv daux gaux oc. O yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi duqv norm leiz-baaix, jiex daaih duqv ziex norm leiz-baaix taux yietc hlaax nyieqc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en, ih hnoi yie mbuo duqv zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh. Yie mbuo oix caux Ziouv nyanc bouh norm zaanv, nyanc norm njiec, mbuo jangx taux Ziouv nyei en. Yie mbuo dorh ziqc meih Ziouv ziux goux jienv mbuo, laengz zingh meih Ziouv dingh daic yiem naaiv baamh gen, div yie mbuo mouz dauh nyei zuiz, dingh ziepc nzaangc jaax liouc cuotv jaax nyei buoz-nziaamv, tengx yie mbuo mienz cuotv ninh mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo duqv cing-nzengc daaih hnangv Ziouv nor njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh ih zanc yie mbuo nyanc norm njuov, yie mbuo jangx taux Ziouv nyei sin, jangx taux Ziouv nyei orv. Laengz zingh Ziouv div yie mbuo, zuqc yie mbuo hopv norm zaanv, yie mbuo jangx taux Ziouv nyei nziaamv nzaaux yie mbuo mienh muoz-doic nyei zuiz, benx cing-nzengc daaih duqv Ziouv mienh, benx Ziouv naamh nyouz, kuv naamh nyouz. Yie mbuo hnangv Ziouv nor njang-laangc, yie mbuo laengz zingh dor ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien maux haic, haaix qaqv maiv gauh gaanv daaih, dorh yie maiv dungx zuiz nouh. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv ceng caux nzengc. Zien-zien duqv buatc nyei, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz, butv-baengc Ziouv ceng zorc longx, hnyouv gaengh Ziouv bun maux njiec. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv ceng nzauh nzengc. Haaix zanc mingh caux tin-dorngh, gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Ziouv, Ziouv Yesu, laengz weic yie siev mengh daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv ceng nzauh nzengc. Haaix zanc mingh caux tin-dorngh, gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Ziouv, Ziouv Yesu, laengz weic yie siev mengh daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv ceng nzauh nzengc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv ceng nzauh nzengc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv ceng nzauh nzengc. Dauh maeqv nqoi nzengc aqv. Ok. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, maeqv nqoi bun ninh haengh douh zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin, mbuo yietc zungv nyanc oc. Ziouv Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, heuc zorqv daaih zungv hopv aqv. Naaiv Ziouv Yesu liepc jiez siang-ngaengc waac liouc cuotv guangc mbuo mienh camv nyei zuiz, mbuo yietc zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Thank you. Mbuo caux Ziouv Tin-Hungh juangc dieh nyanc liuz singx hnaangx, mbuo daux gaux weic taux baengc zingh oc. Maaih camv laanh deix nyei duqv fiev an jienv naaiv, dongh mbuo duqv mbuox yie faaux jienv sou wuov deix. Yie maaih yie naaiv mi'aqv, dongh haaix dauh mv gaengh maaih wuov deix, aengx qiemx zuqc daux gaux nor gorngv oc.